Babamın yanında öksürürse. Sen de kaçalım şimdi. Annemin yanında öksürürse. Sana hastalandın mı? Hayır ben hastalamadım. Gel lan buraya. Sen hastalandın mı? Ya hayır ben hastalanmadım. Dur. Ben hastalanmadım. Çabuk yat hayat. Çorba getireceğim sana. İlahi ne çorbası saçmalama. Yat. Senin üstüne ölmek lazım. Sen çok hastalanmışsın. Ateşin çıkmıyor. Lan benim ateşim çıkmadı. Benim ateşim çıkmadı. Hadi çorba iç. Anne senin yapacağın işe. Ben çorba içmeyeceğim. İçeceksin. İçmeyeceğim.